Marshall دوشي نين موتخار إبيش عامر أدمي كيرتش ديقريخ تساعدو الدنيا نه ويش ولش أرسي يزدر خوشو ليو تولستويس نقشي متخلاتن ألدشنش شكيرح بقولج نقشوشن دوغ دولج ملخشو استغن دوش خردو ألخيتسون نقشي موت وقري خشو حال دولشو متنيخ تعبو نقع قوتش ديك إز خوش حوله تو ألغت إج أعديش نينمت إسبحالة تون حال دولش خلر دوزيش ده هوريو هروي ويش رغير نقشي مت أوروك وي أوروكت أيو مدر قميل لاش قميلي ديرزور цитач تير نيسيازير دايخنش أوروكيا مدرج قميل خلاتنا دي تيروي بيلقل داقر نيخ قميل شنكي برخلر قاستير تير باش خلش تخن قاستور دوي مدر قميل لاش قميلي ديرزور نيقش إشتا دوزي تردو цитач تير نيسيازدر نجح مدر قميلح يحيد إرمتش نشخله لاش قميلح إشليل نيخ قميل دالوش ولشن آوانكها ألشا مدر قميلح دولش شولخ يوحانت إرمتشخ حال خرشو يا قولخشو يوحانت إرمتش حال خرشو يحشوخ قولغ يوحنك أتسيوها دير زورنت إرمتش خل لاش قميلح قولخ يوحت إرمتش تخيتلوش مدر ديس قيتا دقعلاتو أدخلي ترهم قزاح يالوريوي مدر قميل لاش قميلي ديرزوش ترمتدشني يحش خيتلر таблиц. Халхарчина предложения мадер камел лач камели дерзош терметдешан халхарюх қолықчу шолғыюх қолықчу халхарчу юхе ирзин. Қолықчу предложения терметдешан халхарюх қолықчу юхе ирзин шолғыюх халхарчу юхе хейтела. Қолғыюх تخيتيلا ويديت نكت إيش أعديش ما عندي بدوي نيخ أميل أفترو شي دوش قول شوهي أولش خلا مدرق أميل لاش أميل ديرزوش شولغيوه قول شوهي خيتلا نجح تو شي دوش حلخر شوهي أولش خلا شولغيوه حلخر شوهي يرز تو شي دوش شولغ شوهي آله شولغيوه تخيتلو ياخ سيوغ دوش أولشخينا إذا حلخريوه سو شولغيوه خلا أتو سيغ ألرغ أس دا أولشخينا لاش قميلة سو حلخريوه ياخ قولغيوه خل شولش предложения شولغ чьюханц эрмет дош خيتسدلا إباش خل خاديز وين إشتا وين خاديز نجاح مدر لاش قميلي كيب تأخلا لاش قميلان إلا بوخ دوشت إقيتش خلر مثلا حجمور دا إيلر مش بيخة قميل دوتsa ديكدو حجمور دا إيلر مش بيخة قميل دوتsa ديكدو إل предложения дол хаттар хул мадыр лач мадыр قميلة долч хаттар мадыр я нис хаттар ол лач قميلة долч хаттар лач хаттар ол из-за хилтарло чолхие короче предложения цунт иха хаттар харк цадил масал далурдува Zeynep xatir süg. Zeyndi hayırt matvüd. Zeynep xatir süg soyurt matvüd el. Ta hint hami deşir xoy. Цитатях
цер нис яздар хляцна дюйцурдувай. Тейп-тейпанчу автори сочинения штир мадар далинчу да қойх ол цитач. Цитата мадар қамела цакепью. Яздар хой, я илман хой, я кюгал хой, я юғарали деятели, я қиячу ғарбел чинех, хейқ лечу дешнях хилшыл. Цитат ялио шадүй цурк чағдеш. Ши ойла қеггин дики хази билгалях қархам. Нагах цитат авторан дешнаштиялош хила мадар қамеляхсан сацархарк шхитту. Тайосолчу бәйшеран илманчс. Кавказ этнограф Петр Услар нохчи маттахляцна яздина. Нохчи мачоқ ихетер даржуаш беш цунах цхана киепер қиетш боцнахбу. Мялху имат ши гэнц адман ойлан уггари каргер агун шиицлурилш. Чоқ халдолшбу. Цитата предложений дақ должсан ялу тарло. Таққа из кавычк шуқа жимч эльптязю. Академика мат ойлан дег лерина. Цитат юзден ялош цахельча и ятинч метти духт адмаш дохк. Масала. Цан яздар хочу яздина. Халқу дикч амлях халхарник собор лерин. Цитат латини дуашту. Нохчи мата цюнумяан қайқыр, цәяққыр богду. Цитат ваялио вәш дүйсурк чағдеш, хаздеш. Цитат ялор цадылах түйшалин ғын қайқырсанду, шолодыла дүйсурк чағдеш и хаздеш ол чүн цәяққырсаннаду. Хинца шухаш толш цабуал бирбой. Мадар камел лач камеле дерзош, да язди лахар предложенияш. Низ жоп иштхирду. Нан канте юха истхилер дюнянчуа из дини мелву шаши байлах етариат шашин эл. Мариш вешик эйлер из дин хилчан шаба лях етариат шинам эл. Лох бет шишик эйлер дица шин хайндак доғыр гэл. Цо лох эйлер шим цун самагаттелер эл. Шама цақият царду чух элы тятя сорт хуаттир алпатус. Тахан вайн мадар камел лач камеле дерза никш деузи. Ишта цитач церни сяздар. Урок ерзош далоля Абдрахманов духвахи дешнаш. Нохчи муат лырбыр цюн си пусырдыр из нохчи ғиллықш адач өздіңгілі хыл ламысч қом истории ларерду. И муат бүйч цюн дозылдеш бәйшашка бәхканч нохчи илманчи яздырхой политики диндай қаной си пусырды диз. Со тешнуу нохчи муатқи урях قوم غلق شلر دريح ويمسر قداق أحيوكش أتنوق أحبقي قيمش بوخر خلر دال أتو بويل وي أتنيق ديح زين شق دول عدي كيلشو مارشاهد